I mean, ever since the release of inmates from the correctional center, this is of its kind. It's a special kind. When we have the Minister of Internal Affairs in our midst, then thereafter we have the Deputy Minister of Information and Communication, the members of the strategic unit, then we've got the prison watch, then we've got the military guys that are here to assist corrections in terms of supporting corrections in their developmental strides and security provisions. So let me just say welcome to you. This is a lot of adventure. That's why I keep on saying this is first of its kind. It has never happened in the history of the corrections when we have these dignitaries that are here this morning to witness this occasion. But let me just extend my greatest thanks to His Excellency the President. He has been with us in as much as we have this sort of problem. We can remember April 29, the incidents that took place there. But yesterday, he is bent on releasing his inmates. But we didn't just pick on them. A committee was set up where it comprised of the IG, at the same time Minister of Internal Affairs, the Attorney General, Minister of Justice, and others. They came around, they sat together, they went through their cases, the cases were verified. Thereafter, they made a selection of those that falls under the misdemeanor offences. Those major offences, we left them out, like cases like murder and so forth, manslaughter and sexual offences. But these are misdemeanor offences like, I mean, just name it, I mean, vagrancy, loitering, traffic offences. These are the things we took cognizance of. That's a committee that met, they vetted all these names, and today we are about to release these inmates. Nationwide, we are about to release about 135 inmates. All the correctional centers in the country, we have inmates who are going to be released today. We are doing simultaneous whilst we are releasing those that are here for Freetown Bay Correctional Center. At the same time, Kenema is doing theirs, the Magburaka is doing theirs, just name them, they are doing theirs. But this comprises of inmates of Freetown Bay Correctional Center, at the same time, the Reintegration Center. They are about 19 in number. At the same time, please take note of that. Along the line, I mean, we have two inmates. I mean, when the committee met again, they discussed issues on these inmates. Because they are sentenced to murder, the cases were being reviewed. Thereafter, they are being dragged down to life imprisonment. But their names are on this list. So let me just say thanks to you for coming. This is a welcome and a lot of idea. Let me just say thanks to government for this sort of venture. Let me just say thanks to the military guys, the prison watch, the strategic unit. They are here to welcome this occasion. This will go down to history that we are making back. In as much as we have been faced with a lot of problems that bothers on earth. But we have, I mean, we are going to release about 153 inmates, as I rightly said, nationwide. But as far as this center is concerned, the Freetown Bay Correctional Center and the reintegration, we are going to release about 18. Yes, that we are going to release this morning. So let me just say thanks to you all. But I'm sure in this forum, we may want the Deputy Minister of Information and Communication, maybe she may want to say one or two words. The thereafter, the Minister of Internal Affairs. But I'm sure the lead people from the military are here. The colonel, they are part and parcel of us. They are here to assist on your endeavors and strategic issues. So I will just call on the colonel himself to say one or two words. Then thereafter, Mr. Imran Sesay, he has been, okay, the deputy, yes, sorry, I want to be formalities. But I'm sure when the deputy minister speaks, that it goes for everybody. So yes, ma'am, welcome. Thank you, Mr. Turay. Una good morning. Good morning, sir. Yeah, so una dɔn si wetin dɔn apin, nɔto so? Yes, sir. By God's grace, President dɔn dim am nɛsisari se dɛn fɔ fɔgiv una, dɛn fɔ padɔn una. Na mistek una bin mek na layf. Ɛn jɔs lɛk wi dɔn se, prizin naw na kɔrɛkshɔn sɛnta. Una dɔn kam na ya so. Sɔm ɔf una gɛt ɔpɔtyuniti fɔ lan a few things. Dɛn dɔn kansɛl una, dɛn dɔn tɔk to una. Dis nɔto mininful layf. Bɔt lɛ yu de mistek ɔltɛm, dɛn kam put yu na prisons ɔ corrections facility. So naw, Prɛsidɛnt dɔn padɔn una, and by God's grace, dɛn dɔn kansɛl most ɔf una fɔ go bak na di sosayti, reintegrate again into the society. Lɛ una bi rispɔnsibul pipul. So wi want fɔ stil kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej una fɔ go bak ɛn bi yusful na di sosayti ɛn ad valyu to sosayti. So una nɔ go bak igen, ɛn wi si una fes na ya igen by God's grace. A op se, based on ɔl di kansɛl we una dɔn gɛt, una go go out there and be responsible and add value to una families and to the society at large. A want fɔ tɛl di minista tɛnki, di Minister of Internal Affairs, fɔ we insɛf push fɔ lɛ una gɛt dis padɔn. Want fɔ tɛl di kɔmiti tɛnki we sidɔm ɛn luk at una offences, luk at una circumstance ɛn dim am nɛsisari se, a min, una kwalifay fɔ bi rilis. So want fɔ tɛl gɔvmɛnt tɛnki, ɛn misɛf want fɔ faynali ɛnkɔrej una dat una go out there, lɛ una ad valyu instead of una kriet prɔblɛm. Thank you. Thank you, Colonel. Yɛs. Bɔt nɔto wetin Colonel se, nɔto so. But I'm sure you must take it the good part. Make sure you behave yourself while you are up there again. We don't want to see you here again. Yes, ma'am. Maybe you want to All right, okay. So, Mr. Minister, Mr. Director, una mɔnin. All right, so a gladi fɔ de na ya dis mɔnin. Yu no, mi kɔlig kɔl mi yɛstade ɛn mɛnshɔn, yu no, bɔt dis program dis mɔnin to mi, ɛn a disayd se a fɔ kam na ya dis mɔnin. Lɛk aw di kɔnɛl dɔn se, first of all, dis na sɔntin we bin fɔ dɔn apin bifo naw, yu no, bɔt bikɔs ɔf ɔda ivɛnt dɛn we kam in di we, na in mek so i bin dile to tide. Bɔt at list i dɔn apin naw, ɛn wi ɔl de na ya so, yu no, fɔ witnɛs am. Lɛk aw Kɔnɛl Gaoja se, a kɔmiti mit ɛn dɛn ɛnged, dɛn disayd se una fit, una fɔl ɔnda di criteria fɔ lɛ dɛn rilis una. Una dizav fɔ lɛ dɛn rilis una. Dɛn luk at di circumstances dɛn we bring una na ya so, ɛn dɛn dɛn rivyu am, dɛn disayd se, oke, dɛn pipul ya so na dɛn fit fɔ kɔmɔt at this particular point in time. His Excellency the President na man of him words. I bin dɔn mek a commitment at some point se by April, dɛn go rilis X amount of prisoners dɛn. Naw wi de na ya so fɔ mek shɔ se wetin i bin dɔn se apin. Dis na correctional centre, ɛn a shɔ se sɔm ɔf una we kam na ya so, sɔm ɔf di tin dɛn we una dɔn lan ɔ sɔm ɔf di skil dɛn we una dɔn akwaya, una nɔ bin no am bifo una kam insay ya. So mi want fɔ tɔk to una, we una de kɔmɔt so, dis ɔlso na an opportunity fɔ lɛ una go reinvent unasɛf. That is to say, una sidɔm, una luk at unasɛf, una disayd if dis layf ya so we bring una kam insay so, di rizin we bring una kam insay so, na rizin we fɔ mek una kɔntinyu fɔ bi di bad pipul we una bin dɔn bi. Bad, quote unquote. So a de ɛnkɔrej una, we una de kɔmɔt na ya so, una go out de ɛn mek unasɛf useful citizens na dis sosayti. Bikɔs we a luk at una ɔl, most ɔf una na yɔŋ pipul dɛn. Ɛn yɔŋ pipul dɛn, di fyuchɔ ɔf dis kɔntri ya so de na una an. So una go bak, una sidɔm, una mek shɔ se una engage in activities dɛn we nɔ go warrant una kam bak ya, una kam bak na ya so. Una yɛri? Una go ɛn mek unasɛf useful citizens. Bikɔs as a se, a de si una ɔl so, una ɔl na yɔŋ pipul dɛn. Una kam jɔyn hands fɔ mek shɔ se una bɛtɛ unasɛf, una bɛtɛ una famili, ɛn of course una bɛtɛ di kɔntri. Wi go kɔntinyu fɔ kriet, as a gɔvmɛnt, wi go kɔntinyu fɔ kriet di environment fɔ yɔŋ pipul dɛn, fɔ ebul fɔ bi yɔŋ pipul dɛn, ɛn kɔntinyu fɔ du tin dɛn we go ad valyu to una layf ɛn di kɔntri as a whole. So as una de go so tide, una mek a commitment, una mek a determination se wetin a dɔn kɔmɔt so na ya, a nɔ go kam na ya so egen, bikɔs a go go du di tin dɛn we a sɔpoz fɔ du as a young man. A go go du di tin dɛn we a sɔpoz fɔ du fɔ bɛtɛ mi famili. A go go du di tin dɛn we a go du fɔ bɛtɛ mi yon layf, and of course, bɛtɛ mi yon famili. So duya, a de apil to una. Wi dɔn du wi yon pat, yu no, as a gɔvmɛnt. Prɛsidɛnt dɔn fala tru ɔn sɔntin we i bin se i go du. So it's up to una naw fɔ go bak ɛn mek shɔ se una mek unasɛf useful citizens dɛn ɛn better and productive pipul dɛn, so that at the end of the day, una go luk bak ɛn se, yɛs, a bin pas tru di correctional centre, bɔt we a pas tru de, bay di tɛm a kɔmɔt de, i chenj mi for the better. Yeah? So a wish una all the best as una de lɛf na ya tide, ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ bi una gayd. That's another cautionary statement. Please, I'm sure you must adhere to those statements. Yes, Minister, sir, welcome. Gud mɔnin. Want fɔ tɛl Gɔd tɛnki fɔ we wi de ya tide. Want fɔ tɛl His Excellency the President tɛnki fɔ we i gi wi di opportunity fɔ de ya tide. Most ɔf wi, ɛn a want fɔ se tɛnki to di Deputy Minister of Information and Communication fɔ we i kam fɔ de ya fɔ sɔpɔt. Most ɔf wi nɔ de kam insay Pademba Road fɔ si wetin de apin. Most ɔf wi go yɛri wetin de apin. Bɔt want fɔ tɛl Gɔd tɛnki. I at fɔ tɔk afta Masta Sabi pipul dɛn dɔn tɔk. Kɔz wetin a want se, dɛn dɔn se. So i difikɔlt. Bɔt wetin mi want se, a want fɔ congratulate, first of all, di correctional service ɔfisa dɛn. fɔ di jɔb we dɛn dɔn du. A de kɔngratyulet dɛn bikɔs dɛn dɔn kɔrɛkt pipul dɛn, dɛn bring a whole list of pipul dɛn to di kɔmiti, se na dɛn wan ya wi fil se dɔn rehabilitate. So dɛn dɔn du dɛn yon jɔb we wi put dɛn na ya fɔ du. Dɛn kam, dɛn luk una, dɛn tɔk to una, dɛn mɛntɔ una, dɛn se, oke, una dɔn fit fɔ go bak na sosayti bifo di tɛm we dɛn gi una fɔ de ya. So dɛn gi wi da list de, wi go tru di list, gɔvmɛnt go tru di list, wi prizɛnt am to His Excellency. His Excellency sɛf luk am fɔ a period of time, dɛn i silɛkt, i se, oke, a gri, dɛn wan ya una go, lɛ dɛn go rilis dɛn. A want fɔ kɔngratyulet una sɛf sɛf fɔ di ɛfɔt we una mek fɔ biev unasɛf, fɔ bi role model inmates ɔ pipul dɛn we de na correctional system and service. Bikɔs ɔf una bihevyɔ, bikɔs ɔf di we una biev unasɛf, wetin una de du, di ɔfisa dɛn se, a, dɛn wan dɛn de biev dɛnsɛf, dɛn de du wɛl, dɛn dɔn rɛdi, dɛn rɛdi, dɛn dɔn chenj dɛn maynd fɔ go. So da chenj ɔf maynd we una bin dɔn, we una sho to di ɔfisa dɛn, a op se nɔto bikɔs ɔf di wɔl ɛn di fɛns mek una bin mek da we de. A op se una dɔn si se, nɔ, dis nɔto ples fɔ mi. A gɛt bɛtɛ layf. A want fɔ du bɛtɛ tin dɛn fɔ misɛf. Bikɔs at the end of the day, na fɔ yusɛf ɛn yu famili. Bikɔs we yu de ya, yu mama in prɔblɛm de, yu mama go de wɔri bɔt yu ɛvride. Yu papa go, most of the time, na di uman dɛn go wɔri. Yu mama, yu sista dɛn. Wi di papa dɛn kin sidɔm ɛn se, a, da man, na insɛf fɛn am fɔ insɛf. Bɔt yu mama go wɔri fɔ yu ɛvride. Da tɔmɛnt we yu de gɛt, yu nɔ de gɛt lɔng layf. Bikɔs yu de tɔmɛnt bikɔs yu de ya. So duya, we una kɔmɔt ya, ɔlman dɔn tɔk, a nɔ wan si una ya egen. Lɛ dɛn de se, bɔt da man we bin de, na in de du so, na in gɛt da big biznɛs de o, na in dɔn tɔn akawntɛnt so. Yu ɔndastand? Sɔm ɔf una gɛt dɛn skil dɛn de ɔlrɛdi, una gɛt skil dɛn we una gɛt. Una go mek yus ɔf dɛn skil dɛn de. Whilst una bin de, if una dɔn lan ɛnitin, duya, una mek yus ɔf dɛn skil dɛn de. So a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki ɛn kɔngratyuleshɔns fɔ di ɛfɔt we una mek, we di ɔfisa dɛn si fit fɔ lɛ una bi ebul fɔ go. In other hand as well, His Excellency dɔn kɔmit se prizin pɔpyuleshɔn fɔ ridyus. Gɔvmɛnt dɔn se prizin pɔpyuleshɔn fɔ ridyus. So dis na ɔda we fɔ rilis prizina dɛn ali ɔ correctional pipul ɛn inmates dɛn ali. So dɛn go go abawt, so go decongest dis ples. Wit di ples dɛn mek am fɔ fyu pipul dɛn. Bɔt bikɔs ɔf di tumɔs kraym, wi gɛt fɔ kip pipul dɛn na ya. So if wi decongest am, i de bɛtɛ. Ɔlsay, dɛn wan lɛ wi ridyus di pɔpyuleshɔn we de na ya so. So na ɔda wan ɔf gɔvmɛnt in kɔmitmɛnt fɔ ridyus. So dis na wan we. So 153 all over the country go bi rilis tide. Simultaneously as dis de apin, dat de dɛnsɛf de apin. So wi want fɔ gi tanks to ɛn se tanks egen to His Excellency. A want fɔ tɛl ɔl di ɔfisas tanks, ɛvribɔdi we de ya, plɛnti, plɛnti tɛnki. So gɔvmɛnt go kɔmit fɔ kɔntinyu fɔ ɛnshɔ se wi ridyus di pɔpyuleshɔn we de na, we overpopulated, overcrowded. Wi want fɔ mek shɔ se wi ridyus dat. So wi de tray fɔ du dat. Bɔt wi de du ɔdits, wi de du a lɔt ɔf tins we gɔvmɛnt dɔn se wi fɔ du fɔ ɛnshɔ se wi luk at di correctional system ɛn impruv. Mɔch, mɔch improvement fɔ de na di correctional system. So we yu kam, yu akchuali go bi rehabilitated jɔs lɛk we una dɔn du so. So a want fɔ se plɛnti, plɛnti tanks. A tink se a dɔn se mɔch. So a tek liv. That's a good one. We appreciate that so much. I mean, let me just say thanks to you for being so passionate about correctional service. All the times in challenges, in success, you're always with us. That goes on record, sir. So at the same time, di pa dɔn tɔk nɔ so, somebody among the whole lot, precisely Abdul Karim Barry, lɛ i kam se vote of thanks. Yu nɛva, wɛda wi dɔn tɔk naw, lɛ sɔmbɔdi kam tɔk naw. So wi kɔl ɔn wan ɔf una, we na Abdul Karim Barry, to say vote of thanks on behalf of all the inmates that are in the center. Ɛn wi nɔ precisely we dɛn rilis una. First of all, wi tɛl Allah subhanahu wa ta'ala tanks fɔ wetin di Allah subhanahu wa ta'ala dɔn du fɔ wi, fɔ lɔng layf ɛn ɛvribɔdi. So rayt naw, ɛn wi tɛl di gɔvmɛnt tɛnki fɔ wetin dɛn du fɔ wi. Most precisely to the Sierra Leone Correctional Center, wetin dɛn dɔn du fɔ wi tide, wi tɛl dɛn tɛnki. Lɛ Allah subhanahu wa ta'ala kɔntinyu fɔ blɛs dɛn ɛn gayd dɛn. Ɛn una di ɛldas dɛn na dis kɔmiti, lɛ Allah subhanahu wa ta'ala kɔntinyu fɔ promot una. Dɛn most often, lɛk wi we de kam na, as una de se, yes, of course, di yutman i yusful, bɔt na do. Dɛn a de tray fɔ tɔk to misɛf, na ya fɔ advays misɛf ɛn advays mi kɔlig dɛn. Lɛ wi go awtsayd ɛn chenj. Jel nɔ de pe. Jel yad nɔ de pe. If a nɔ lay, a dɔn spɛn ya 3 years, sɔm mɔnt naw. insay dis correctional service. Bɔt a tɛl Gɔd tɛnki tide. A dɔn chenj mi layf ɛn dɔn disayd fɔ mold mi layf. Na mistek bin apin. Ɛn a wish unasɛf, mi colleagues dɛm, una rɛdi fɔ chenj fɔ layf. Lɛ Allah subhanahu wa ta'ala kɔntinyu fɔ promot wi ɔl. If a de rich ya, inshallah, a de stɔp ya. Lɛ Allah blɛs wi ɔl. Okay. There is no need to add my voice to that. He has said it all. So let me just say thanks to you again for all of you coming here. This is a laudable occasion, which it goes down in history because we've got dignitaries from other institutions that are here with us. This has never happened, really. Under the auspices of the current government, we really appreciate it. I mean, this is a institution that is geared towards institutional reforms, which I appreciate. So let me just say thanks to all of you for coming. Thank you. So we call this out to a close now. Yes. Yes. Yɛs, na wi du di coverage naw. As i de kam, na wi du di coverage naw. Wɛl, fam bɔy, yu jɔs dɔn si di inmate dɛm we gɛt di presidential pardon fɔ di yia 2020 na di Pademba Road Correctional Center. Ɛn mɛmba se dat na bin di official ceremony. Yu gɛt fɔ kam si practically naw we di inmates dɛm we dɛn dɔn rilis, gɔvmɛnt dɔn rilis, gɛt fɔ walk out ɛn go as free men. Ɛn mɛmba se dis sem ceremony de simultaneously apin na ɔda correctional centres dɛm around the country. Wɛl, yu si di Deputy Minister of Information and Communications and the Minister of Internal Affairs and other dignitaries dɛm we kam fɔ ensure se di ceremony de hold. Oke. Ologo, oke. Minista, na mi. Wɛl, fambul, wi de outside of the correctional center, the male correctional center, na Pademba Road, insay Freetown. Ɛn wi de await di to be released inmates dɛm fɔ walk out and go as free men and also nɔ fɔ go into crimes anymore, as dɛn dɔn prɔmis. In case yu jɔs de jɔyn wi, mɛmba se yu de wach the live broadcast of the presidential pardon, we na tin we normally kin apin ɛvri yia na Sierra Leone. Ɛn tide wi de na di male correctional center na Pademba Road, Freetown, ɛn wi de wet naw as di ceremony we yu jɔs wach na fɔ adrɛs di inmates dɛm we gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt rilis. Ɛn dɛn dɛn de walk out very soon ɛn go om ɛn go jɔyn dɛn families dɛm. Ɛn dɛn fɔ go as free men, fɔ go jɔyn dɛn families dɛm ɛn ensure se dɛn biev wɛl ɛn nɔ commit crimes again we go briŋ dɛm kam na correctional center. Wɛl, as yu si, di fɔs pɔsin we gɛt rilis ɛn op se insɛf de go naw to in fambul dɛm. Yu si dɛm as dɛn de in queue, dɛn hapi, man, ɛn dɛn de go. to dɛn pipul dɛn as changed pipul dɛn. A very old, fairly old man, ɛn dɛn pipul de go om. Sɔm pipul kɔmɔt na di provinces we dɛn ɛnd ɔp fɔ kam sav dɛn tam dɛn na ya. Bɔt naw, dis na a moment, a happy moment fɔ dɛn as dɛn de lɛf fɔ go jɔyn dɛn families, as dɛn de go as fri mɛn fɔ go integrate dɛnsɛf insay sosayti. Fambul, yu de wach di presidential pardon exercise na di Male Correctional Center insay Freetown. Yu si di nɛks inmate we jɔs fri. Ɛn di nɛks pɔsin. Mɛmba se di total nɔmba na 153 all over the country. Ɛn dɛn dis na di wan dɛn we de Freetown. Nɔ fɔgɛt se dis sem ceremony dɔn kɛri ɔn na ɔda distrikt dɛn we bring da nɔmba to a total of 153. Fambul, na so wi go kam to the end of this live broadcast na di Male Correctional Center, Pademba Road, Freetown.